Bibliaykichikta kicharichis, riqsunchik haqay libro de Éxodo sutichasqaman. Tukuy riychik haqay libro de Éxodo sutichasqaman, capítulo 23, 22, 13, ¿no? 23, ¿no? 23, t'aqapi 17 chijllaypi. Chayman yaykusunchis, leesunchis kunan kayta. Ña tarinkichikña, Éxodo 24, 23 he dicho, ¿no? 24, 24, t'aqapi 17 chijllaypi, ¿no? Verso 17 ninan. Tarinkichik haqay Éxodo lugarman riychik tukuy, ¿ya? Kunan kay momento ña parlasunchik Dios Tata palabramanta, ña wirisunchik, qhelqarisunchis, y Señor kachun yachachik y revelaj ñuqanchikman. Mana runachu parlanqa, sinoqa Señor ñuqaykunijta apamun palabranta ñuqanchikman. Ña tarinkichik, ¿no? Eso es. Leesun entonces, nin. Ñawirisunchis. Y la apariencia, dice, de la gloria de Dios era como fuego abrasador, manchay hatun nina karqa nin, ¿no? Haqay hatun puntapi nin. Y tukuy ñawistaj rikurqa nin, tukuy ñawis rikurqanku haqay Israel llaqtamanta haqay nina lawrayta chay puntapi nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Muy bien, k'umuykuy kunan kay tarde orasunchis, ¿ya? K'umuykuychis orasunchis. Señor Jesús, kunan kay día, kunan kay p'unchay tatay, pachi niyku Señor Jesús kay lugarman apamuwasqaykumanta tatay. Pachi tatay kay lugarman chayachimuwasqaykumanta, pachita qoyki Señor Jesús, qan apamuwanki kay lugarman, pachi familiaymanta, pachi kay kawsayniymanta, pachita qoyki tatay kunan kay día, kunan kay p'unchay, kay lugarman chayachimuwasqaykumanta, sanos, salvos tatay. Gracias tatay kunan kay día, kunan kay p'unchay, ujtawanpis Señor Jesús, chimpaykamuyku ñawpaqaykiman tatay. Yachaspa tatay que ñuqayku ni atiykumanchu riyta waj lugarman, waj runaman, waj lugaresman mana tatay, sinoqa hamuyku qanllama tatay, hamuyku ñawpaqaykiman, hamuni presenciaykiman, hamuni qanman tatay niya, hamuni qanpaj ñawpaqaykiman, k'umuykakamuni qanman tatay, k'umuykakamuni atiyniykiman Señor Jesús, kunan kay día, kunan kay p'unchay tatay, qan parlapariway ni, qan yachachiway tatay ni. Vamos, cierre sus ojos, ch'irmi ñawiykita y parlapay Señorta, parlapaway kunan kay día ni. Yachachiway palabraykita, hap'iqayta yachachiway yuyayniypi tatay, hap'iqayta munani sonqoypi tatay, hap'iqayta munani yuyayniypi, amañanaypaj yachanaypaj, willanaypaj waj runasman ñuqapis chaypi meditanaypaj tatay. Hap'iqayta munani kay sonqoypi tatay, palabraykita atiyniykipi creenaypaj ñuqa tatay. Gracias Señor Jesús, gracias munasqa Espíritu Santo. Kunan kay día, kunan kay p'unchay, wali hamusqa kanki munasqa Espíritu Santo, kay lugarman, kay wasiykiman tatay, kay wawasniykiman tatay. Pachi tatay, pachi munasqa Espíritu Santo. Kunan kay día declarayku ñuqayku, kunan kay día ñuqayku declarayku victoria kawsayniykupaj kayku atipadores tatay. Tukuyman ruwasqayku, tukuyman imatachus parlasaqku, ruwasaqku tatay, sutiykipi kanqa y kanqa qanpaj honraykipaj, qanpaj gloriaykipaj, qanpaj atiyniykipaj tatay. Gracias tatay, Jesuspa sutinpi tukuyninchis. Amén, amén y amén. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Mayk'aj yachankichik que Señorninchik manchay hatun atiyniyuq? ¿Ah? Señorninchikpata nin manchay hatun atiynin paypataqa. Amén. Amén. Y nin pay palabranpi que pay ruwarqa nin kay jallp'apatata. Pay ruwarqa nin kay animalesta, pay ruwarqa nin, pay crearqa nin, pay rikhurichimurqa nin kay kawsayta, kay runata, rikhurichimurqa nin sach'asta, maresta, pay atiyninwan ruwarqa nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Mayk'aninkichik gloria a Dios? Chayrayku ñuqanchik munasqa hermano, yachananchik tiyan Dios tataj wawan hina, Dios tataj wawitasnin hina, ¿no ve? Ñuqanchik sapa uj qankuna ñuqa wawasninchis, pikunachus ñuqanchikta muyuykuwanchis, tukuy chaykuna qankuna ñuqanchis yachananchik tiyan que ñuqanchikpata tatanchikqa manchay hatun atiyniyuq. Amén. Sichus ñuqanchik mana yachanchik chayta, entonces purinchis, parlanchis, ruwanchik imatapis wajcha wawa hina. Pero si qan yachanki, Dios tataq palabra, si qan creenki, ñuqanchik creenchik, Dios tataq palabranta, pay nin que a la apariencia de la gloria de Jehová nin, paypaj atiynin manchay hatunpi rikukurqa nin. Porque payqa manchay atiyniyuq. Unay Israel pueblota salvasharqa, Señor paywan purerqa. Dios mana aterqachu uraykamuyta nin hasta puntamanta hasta pampa, porque mana rikuyta atischu kanku nin runa, porque pichu rikuq atiq wañupuyta nin. Entonces punta pantallapi kajarqa nin, chay patapita solo Moisés wicharinan karqa. Y chaypi paypata Dios ninchikpata rikurqa atiynin, paypata gloria nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Amén. Entonces ñuqanchik Dios tataq wawasnin hina ni harqayki hina yachananchik tiyan chayta. Qan yachanayki tiyan. Qan yachaqtiykiqa wawasniykipis yachanqanku. Si qan mana yachankichu wawasniyki ma yachanqankuchu pues. Imata yachachinki, imata willanki wawasman. Ay, Dios ninchikqa chay hina huch'iysitu Dios ninchikqa qhawari haqay crucitupi kashan huch'iysitu yawarwan chay Jesucito. Chayta willanki? Ay, chay Jesucitunchikqa qhawari payta apanaraq kay. Jesucituta apana tawamanta hinata apana, apana, apana. Chayta yachachinki wawaman? Mana. Sinoqa Dios tataq palabra ñuqanchikta willawanchik munasqa hermano, que paypaq atiyninqa manchay hatun, ñuqanchik kanchik paypaq wawasnin, kanchik uj ñuqanchikpata Dios ninchikqa manchay hatun y atiyniyuq nin Dios tataq palabra. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Laduykipi kajta ni a ver, tatayki manchay atiyniyuq niya. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Y ñuqanchik chayta yachananchik tiyan, si ñuqanchik munasqa hermano, mana chayta yachanchischu, mana ñuqanchik chayta hap'iqanchischu, entonces ñuqanchik qhasayanchis, ñuqanchik sayk'unchik Dios tataq ñanninpi. Ñuqanchik desanimakunchik, ay kuna risaqchu, manachu iglesiaman, a ver, ropitaytarachu t'asarqusaq ninchis. ¿Ah? Pasa, pasa, papito. Entonces, si ñuqanchik mana yachanchischu, Dios tataq atiyninta, mana ñuqanchik paymanta atiyninta yachanchischu, munasqa hermano, desanimakunchis, qhasayanchis. Ciertochu manachu cierto ninchis. Si ñuqanchik paymanta mana atiyninmanta yachanchischu, purinchis desanimasqa purinchis. Ñuqanchik umanchita uyanchita hinata k'umuykuspa pampata qhawaspa purinchis. Porque mana paypaq atiyninta ñuqanchik qhawajanchischu, sino qhawajanchik problemata, qhawachanchik kay lawta, haqay ladota qhawashanchis. Runata qhawashanchis, waj cosasta qhawashanchis. Pero si ñuqanchik yachanchik Dios tataq atiyninmanta, si ñuqanchik mask'anchik payta y mask'ayninchikpi payta tarinchik munasqa hermano, aunque hamuchun problema, aunque hamuchun parlay, ch'ampachay hamuchun, ñuqanchik creenchik Dios tataq atiyninpi y ñuqanchik sayanchik purinchis firmes Dios tataq ñanninpi. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayrayku paymanta jap'ikuna, pero mana jap'ikunachu porque ay tatay jap'ikun porque paykuna rinku porque nin thanichisqa nin, ay nin allinta risqa nin, mana chayraykuchu, sinoqa yachaspa ñuqanchis, seguro ñuqanchis kaspa hermano, seguro ñuqanchis mask'aspa payta tarinchis, seguro chaymanta kaspa payta qhatikuna. Amén. Si Diostataj atiynin makanchu kawsayninchikpi, entonces qhasayanchis. Y ninchis, ay hinata nirpawan. Jaqay hermanito, chay ujiercito, chay hermano ashkha alcohol churayku, ñuqaman uchita churayku, risañachu chay iglesia. ¿Ah? Ay, paytaqa marq'ariywan, ñuqataqa hinallata saqmarpariwan. Macha munakuynin kanchu Señorpa, chaykunata qhawanchis. Ay, payta k'achituta parlapaykun qhawari, ñuqatapis hina parlapay, ñuqataqa ñapaykullawan, apenas napaykuwan ñuqataqa. Hinapis kachun ñuqapis ma parlapasaqchu payta. Cumpleaños ichamushan, mana invitasaqchu. Yachachun riqsiwanqa ñuqata. ¿Ah? Porque chayta qhawanchis munasqa hermano. Pero si ñuqanchik atiyninta qhawanchis, mana qhawan, si ñuqanchik qhawanchik Diostataq atiyninta paypaq glorianta ni Diostata palabra purinchis, kanchis firmes Diostata ñaninpi, mana ninchischu, ay qhasayashani, ay desmayashani, mana sinoqa sapa día, sapa p'unchay, kachun ima kachun, payta qhawanchik. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayrayku junt'achikunanchik tiyan paypaq atiyninmanta. Chayrayku mask'ananchik tiyan paypaq Espíritu Santonmanta. Chayrayku mask'ananchik tiyan munasqa hermano ñuqanchik paypaq renuevomanta. Junt'achikunanchik tiyan sapa día, sapa p'unchay. Mana ay, pero ñuqata orawankuñaqa ñawpaq día. Ñawpaq día ñuqata ñaqa oraykuwankuña, ña ungiwankuña, aceituan qhallaykuwanku, ashkha aceite churaykuwanku. Runtuta hina freirpawanku chay wasta watantinpaq. ¿Ah? Mana. Sino nin Diostataq palabran sapa día, sapa p'unchay ñuqanchik paymanta dependinanchik nin. Imajtin, porque paypaq misericordian y khuyakuyninqa nin musuqsito sapa día, sapa p'unchay. Amén. Laduykipi kajta ni, a ver, sapa día ni. Sapa p'unchay ni. Y kunanpis junt'achikusunchis, pero q'ayaqa astawan. Q'aya mask'anki, minchata sigue mask'allankipuni. ¿Acaso, acaso ninchischu? ¿Acaso ninchischu? Bueno, andiaqa domingo risaq mikhumusaq tataypaman, amiguypaman mikhumusaq, mercadoman risaq mikhumusaq, semanantinpaq mikhumusaq. Ma tiempo y kapuanchu semanapi, así que domingo mikhusaq semanantinpaq. ¿Acaso hinachu, hermano? ¿Ah? ¿Acaso hinachu? Ah, sábado y tiempito kapuan. Ah, ñuqaypataqa, ñuqa sábado, sábado mikhumusaq ñuqaqa. Lunes a viernes ñuqaypata tiempo y kapuanchu. Qankuna hinachu mana trabaja kani imataq ninki, ¿no ve? Sábado mikhusaq, refrescota sábado refrescotapis, desayunotapis, almuerzotapis, sodata tomaykusaq miércoles pa jueves pa, refresco de linazata tomaykusaq viernes pa lunes pa, hinata ninki. ¿Ah? Mana. Sinoqa sapa día, sapa p'unchay, alimentakunchis, mikhunchis. Hinallatataq Señormanta paypaq atiyninta, paypaq glorianta mask'ananchik tiyan sapa p'unchay. Qan ñuqa. Ni, ni mana ñoqayku porque predicayku, porque paykuna trabajanku, o porque kaypi wakin ruwayku, ña tukuchaykuña tukuymata, mana, sinoqa sigue ñoqaykupis mask'ashayku. Mana porque pastorqa ña pastorña, oh, payqa ña tukuchaña, mana, paypis sapa día, sapa p'unchay mask'an. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Mana parlashananchikpaq, mana nishananchikpaq, ay, qhasayay chamuwan imatajri? Imajtintaq Señorta más sientiniña churi? Onqorpanchik, hamurpan uj problema. Lo primero maymanta escapanchik, iglesiamanta escapanchis. Entonces más dicerqanchischu tatanchikpa. Mana yacharqanchischu paypaq atinninmanta. Ñoqa niyki hermano cheqamanta niyki ñoqa. Si qan mana Diosmanta mask'ankichu sapa día, si qan mana hermano Señormanta mañakunkichu, ñoqa asegurayki hermano que qan paq kawsayniyki, aunque cristianopis kay, q'ayma cristiano hina kanki, q'ayma cristiano hina purinki. Porque auto imawan purin, a ver, gasolinawan, ¿no ve? Kay cuerpo imawan purin, mikhunawan. Espiritunchik, hermano, alimentakun, kallpachakun, hermano, Dios tataq atiyninwan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chanta uyarinchik waj pastores niwanchik, ¿no? A ver, pastorta tapunchik, waj pastores mana yachankuchu Dios tataq atiyninmanta, pero yachanku sumaqta palabranmanta. Y tapukunki qan, imajtita, ni, y tapukunki imajtintaq kay hina, Dios tataq ñani, imajtintaq kay hina. Y pastorta desanimasunki. Señorpaq ñanninqa mancha difícil. Difícil Señorpaq ñanninqa nisunku waj cristianos. Y qani ima ninkitaq? No importa, hermano, sufrir aquí ninki. ¿Eh? O tapukunki runata, waj wajkunata ninki. Imajtintaq cristiano kaypi ancha sufrimiento. Claro. ¿Por qué? Imajtin porque Señormanta ma mask'anchischu, ma kanchu paypaq atiynin ñuqanchikpi, ma paypaq ninan kanchu ñuqanchikpi. Chanta a veces qhasa ninku, ¿no ve, hermanos? Uyarinkicha, ay, hermano, imajtin ma hamushankichu iglesiaman, manaña oracionpi rikuykichu, manaña tusuqta rikuykichu, kunayqa kay ñawpastupi tusuqanki, kunan haqay qhipallapiña rikuykiya. Imaynata kutichun, ay, hermano, orapuankia. Imajtin, ah? Es que qhasayapuni, ah, qhas, qhari, tupariwan, hermano, pingüino hina qhasa kashani. Chullunka hina qhasa kashani, qhari, oraripuaya. Ñuqayku qampaq, hermano, uj rato oraykum. Ñuqayku qan willawaykuman imachus problemayki willay chaypaq oraykuman. El Señor ruwanqa milagrota, pero qan qan qampunipis qan directamente parlanayki tiyan Señorwan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Porque qan willawankiman, ñuqa tal vez mana tukuymata allinta willawankimanchu chaypaq orayman, oraykuman. Pero qan personalmente, hermano, Señor chimpaykunayki tiyan y willakunayki tiyan, además pay yachaña, imaynachus kashan almayki, sonqoyki, yuyayniyki, imapunichus qanta pasashasunki, sapa día, sapa p'unchay, pay yachan, hermano, imaynatachus chay nanayniyki nanasunki. Chaypaq ñuqanchik paypaq atiyninta mask'ananchik tiyan. Chaypaq ñuqanchik junt'achikunanchik tiyan. Mana hinata qhasayajanapaq, mana desanimakushanapaq, mana nishanan, mana, mana parlashanaykipaq, ay Señorpaq ñanninqa difícil, mana hinata nishanaykipaq. Mana nishanaykipaq uj manchay carga Señorpaq ñanninqa. Porque mana cargachu, hermano. Sino que Señorpaq ñanninqa manchay sumaq nin. Ligero kay cargayqa, kay yuguyqa ñuqaypata, manchay ligero, manchay ch'usaqsito nin Dios tata palabran. Amén. Pero si qan tapunki, hermano, uj pastorta, digamos, yachan palabramanta, yachan Diostataq atiyninmanta, ninki, pastor, willariway, a ver, imajtintaq uj qhasayan, ciertochu difícilchu, imajtin difícil Diostataq ñannin, tapuwaj qan hina, ¿no? Y pastor yachajtaj, ¿sabes ima nisunkimanta? Nisunkiman, waway, Diostataq ñanninqa, arí, manchay difícil. Waway nisunqa, uyarimay a ver. Diostataq ñanninta siguiyqa hasta imposible. Qampaq kallpaykiwan, qampaq yuyayniykiwan, qampaq yachayniykiwan, hermano, Diostataq ñanninpi kayqa difícil, matikunchu. Qampaq kallpaykiwan, qampaq yuyayniykiwan, Diostataq ñanninpi kayqa hasta imposible. Pero sichus ñuqanchis mask'anchis Señormanta, atiyninmanta, paypaq glorianmanta, junt'achikunchis Señorpaq ninanwan, Señorpaq kanayninwan, junt'achikunchis, hermano, Señorpaq ñanninqa facilito. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chaypaq, hermano, ñuqanchis paypaq ninanmanta mañakunanchis tiyan. Chaypaq ñuqanchis, hermano, paymanta junt'achikunanchis tiyan. Mana nijananchikpaq kayqa difícil, kayqa fácil. Kayta atini, kayta mana atinichu. Kunan lunes mana desanimakuni. Kunan domingo, ay, chayqa tusurini manchayta, muyurini kaypi. Mana chayta rinaykipaq, hermano, Señorpaq atiyninmanta junt'achikunanchik tiyan sapa p'unchay. Qan y ñuqa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Laduykipi kajta niy. Señormanta mask'ananchik tiyan niy. Watata nishawaq Señormanta mask'anki nispa. Señormanta mask'anayki tiyan niy. Ama qhella kankichu niy. Ama puñuysinki kankichu niy. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Porque paypaq presencian, hermano, apamun manchay atiyta kawsayninchikman. Apamun gasolinata hina, apamun ninata kawsayninchikman. Amén. Nin Dios tata palabra que cuando Espíritu Santo jamurqa nin, jaqay Hechos libropi nin, ¿no ve? Jaqay apóstoles, jaqay discípulos suyajarqanku, jaqay día de Pentecostal chay día suyajarqanku, cuando jamurqa nin, Dios tata atiynin, cuando jamurqa nin Espíritu Santo, cuando jamurqa nin wayra paypaq atiynin, hich'aykurikamurqa nin chay lugarman, chay 120 kajarqanku chayman hich'aykurikamurqa nin Dios tata atiynin, chamurqa nin mana hinallatachu, mana ay, mana sintillatachu, mana nin, sinoqa chamurqa nin wayra hina, chamurqa nin nina lawray hina paypaq kawsayninman. Amén. Nina imaynata? Ay, nina k'achitu kaypi hap'ikullani ninki. ¿Ah? Ay, ninataqa ñuqaqa kaypi hap'illayman bolsikuypipis ninataqa brasasta apaykachakullani ñuqaqa. Hinachu nina, hermano? Imaynataq nina? A ver. ¿Alguna vez competenciata ruwanchik, no ve? A ver, qanwan ñuqawan. A ver, man. Qanwan ñuqawan. Yaykusunchik piscinaman. A ver, pichu astawan aguantan yaku ukhupi. Competencia ruwarinchik, ¿no? Mananchik? 1, 2, 3. Ch'ultirpakunchik yaku ukhuman. ¿Eh? Pi atipan? Ñuqa atipani, ¿eh? Más rikuankichikchu, hermano. Oqollu hina chay ukhupi purini. Y a veces, por ejemplo, carrerata ruanchik y alguna vez siempre Competenciata ruwanchej. Puri, currispa, digamos. Pita jaqayman primero chayan jaqay ujyata pitaq zapatunta primerota orqhon chay ganador kanqa nin. Y kaymanta currisunman jaykaman currisunman. Listo. Uj atipador kan. Seguramente ñoqa atipallaymanta. Anchayta currini ñoqa. Y si ñoqa niyma kaypi, a ver. Aqa hermano Ujierwan niyma, ¿no ve? A ver, kaypi hermano hami. Niyma noqa. Tukuy pikunachus puñushanku chaykunata hermano laq'arpay umanpi niyma. Si qan laq'anki kinsata ñoqa phisqata ñoqa atipasaj niyma. Seguramente ñoqa atipayn porque kaymanta rikushani pikunachus puñushanku chaykunata, ¿no ve? ¿Sí o no? Ruwanchis alguna vez hina competencia. Atipanakuyta ruwanchis. Pero a ver, kunan ruwasun, a ver. Kunan ñoqa niykichikman qankunata. A ver, hermanos santos, ven, vamos a hacer competencia, a ver quién aguanta más esta brasa. Kay ninata, a ver, pita aguantanqa, pichus aguanta astawan qhari kanqa. O sea, ni siquiera yaykullasunchikpischu competenciaman. Ya niwaschu. No, no, eh? Manaypis, hermano, mejor ripusa iglesiamanta niwanman pay. Imajtin. Porque cheqamanta ñuqanchik yachanchik, hermano, que ninataqa ma atinchikchu aguantayta. Ñuqanchik yachanchik, hermano, aunque sea hap'ichinchik fosforitullatapis hap'irpachinchis. Sichus malta hap'inchik fosforota, atatawan qhaparirpanchik, ¿no ve? Wawas hina kanchis. ¿No ve? Ninata ayrikanku saltayku qhaparin hospital papawa. ¿No ve? Mamaslla mana chayta ninkuchu porque paykuna saparia hap'ichinku kay makinkumanta qaran manchaytaña ninata aguantaykun, así que niña paykunata ruphanchu. Pero si ñuqanchik ninata hap'inchis, si ñuqanchik ninata hap'iy munasunman, si ñuqanchik ninawan hap'ispa competencia ruway munasunman, yo creo que ni pi kaypi chayta ruwayta munasunmanchu, hinachu manachu. Amén. Hinallataq nin Dios tataq palabran. Dios tataq atiyninqa nina hina nin. Si ñuqanchik paypaq ninanmanta junt'achikunchik, paypaq atiyninmanta junt'achikunchik, munasqa hermanosnin, munasqa wawqasnin, si paymanta mask'anchik, si chay atiynin chamun kawsayninchik, hermano, mayqen supaypis, mayqen maldicionpis kachun, kay kawsayninchikpi, kawsayninchikmanta lluqsimun chay ratito. Si Dios tataq ninan chamun kay kawsayninchikman, ya está. Supayqa escapakun ratito. Supayqa ripun. Onqoypis ripun. Phutikuypis ripun chay ratito. Porque Dios tataq atiyninta mana atinchu aguantayta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Laduykipi kajta niya. Dios tataq atiyninta mask'anayki tiyan niy. Porque paypaq atiyninqa munasqa hermano manchay hatun. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayta nin no haqay si ñuqanchik ñawrinchik haqay Éxodo libro 17 chijllaypi nin, ¿no? Y la apariencia de la gloria paypaq atiyninmantaqa nin. Pay rikuchikurqa nin haqaypi imayna rikuchikurqa nin? Nina hina karqa nin atiynin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Nina hina karqa paypaq manchay atiynin. Nina mana solo huch'i ninita hinachu nin. Mana ninchu uj nina asi huch'isitulla ay mana manchikunapaq hina. Mana. Sinoqa paypaq ninan karqa nin manchay hatun manchachikunapaq hina yaqachus kayqa kay hatun ninaqa tukurpanqachus hina kanayta kay tukuy puntata nispa hina. Paypaq pay Uraykamorqa nin jaqay lugarman. Y chaypi chay wawasnin jaqay pueblo de Israel rikorqa nin. Paypaj atiyninta ma atijchu kanku nin chimpaykuyta paypaj atiyninman. Porque si paypaj atiyninman chimpaykunkuma karqa, juchawan seguramente qhawarispalla wañunkuma karqa. Chayrayku pueblo de Israel nerqa, ñoqayku ma atiykuchu payman chimpayta, Jesusman, Diosman, ma atiykuchu ñoqayku chimpayta payman, sino más bien qan parlamuy paywan. Si ñoqayku chimpaykusajku, si ñoqayku risajku chayman, wañusajku nerqa, porque paypaj atiynin karqa manchay. Amén. Amén. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Sapa día, a ver la de ni, sapa día ni. Sapa p'unchay ni. Astawan kallpawan ni sapa p'unchay ni. P'unchan nisunkimanta. ¿Ah? Sapa día munasqa hermano, ¿cuántos dicen gloria a Dios? Mana chamusunanpaj, mana nijanaykipaj, kayqa kunan qhasayani. Kayqa kunan desanimakuni. Chanta ñanninpi, Señorpa ñanninpi sayk'uni. Mana parlashanaykipaj, ay, Señorpa ñanninqa difícil, ah. Kay pachapi sufrikusunchik, jaqaypi sumaq tiyarikusunchik. Rey hina tiyarikusa jaqaypi, kaypaqa imaynatapis kawsashasqa. Mana parlashanaykipaj chayta. Sapa día. Amén. Aunque sienteypis, amapis sienteychu. Porque a veces ay kunan nimata sientenichu, Señorqa uj lawpicha kashan. ¿Ah? Kunanqa nimata ni phukuysituta ni ninitata ni jump'iysituta nimata sientenichu. Señorqa nicha ñuqawanchu. Ay, kunan día pierderpani tiempoyta. Mana. Sinoqa sienteypis, amapis sienteychu, hermano. Señormanta mask'ananchik tiyan, paypaj atiyninmanta mask'ananchik tiyan. Amén. Ka animasqapis kashay, manapis animasqachu kashay. Phiñasqapis kashay, manapis phiñasqapis kashay. Igual Señorman chimpaykuy. Aunque nipis, pero kayna noqa pantaykuni nipis. Tal vez qan ninki, pero ñuqa kayna huchallikuni, kayna ch'isi huchallikuni, kayta kayta pasaykuwan. Igual riy Señorpaj ñawpaqenman mask'ay, paypaj atiyninmanta. Ama saqeychu, a veces Señormanta parlayta mask'ashanchik, a veces supay parlapawanchik y niwanchis, ay, huchallisqaykiri, niwanchis. Ay, chayta ruwashanki chayri, sinvergüenza qhari, kinsa diamanta kutichanki oraj. Qayna mana ima ruwankichu, ma Señorman k'askankichu. No importa. Ama saqeychu supay parlasamunta, parlasunanta. Dios tataj palabra nin, abogado kapuwanchik nin. Pay perdonawanchik nin Dios tataj palabra. Ama sonqoykipi qan nanachikuychu nispa ñuqataqa lisina Señor qhawawanchu. Manasina ñuqa atinichu. Mana hinachu hermano. Pay hamurqa nin jaqay 2000 watas qhepa kay lugarman hamurqa nin. Sapa uj ñuqanchikrayku qhapaspaj wajchapaj wawaspaj mana wawaspaj qharipaj warmipaj tukuypaj hamurqa crucificasqa karqa yawarninta hich'arqa ñuqanchikrayku porque sapa uj ñuqanchikta munakuwarqanchik. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chayrayku mask'ananchik tiyan munasqa hermano paypaj atiyninmanta. Chayrayku paypaj atiyninmanta astawan munananchik tiyan. Porque si ñuqanchik paypaj atiynin kapuwanchik, ñuqanchikmanta ripunqa tukuy mana walij. Amén. Chayri gustaykusunkichu. ¿Ah? Ah, kay huchitayqa ayllan kashan. Kay wakillan ripunman, kay wakin kayllapi hallch'arikusa ninkichu. ¿Ah? Espíritu Santowanqa, hermanos, Oraj rejtiykipis chay runa thanikonqa. Chay siguichu manchikushanki. Si qan ñuqanchik mask'anchik paypaq atiyninmanta, tal vez ni siquiera paymanta parlananchikchu tiyan ashkhata. Sinoqa solamente oranchis, Diostataq atiyninta rikunku. Listo. Ch'in kanku runa. Onqosqa thani, paytaq glorifican Señorta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Uj pacha sabes imataq pasarqa? Uj hermano ni ahora sí. Kaypi ma iglesia kan. Kay lugarpi ñuqa iglesiata Señorpaq hatarichisaj nirqa. Kaypi makanchu iglesia, ñuqataq kaymanta kani, ñuqa conviertikuniña Señorman. Iglesiata hatarichisaj nirqa. Pay karqa riqsisqa nin chay lugarpi, tukuy riqsirqanku nin. Como riqsirqanku payta, karqa amigosnin. Wakin kanpuni no ve, kan autoridades, kan juntas vecinales, tukuy ima kan no ve. Tukuy paykunawan riqsinasqa nin. Y cuando pay nin ñuqa iglesiayta hatarichisaj, y tal killa, tal fecha, ñuqa iglesiata hatarichisaj, a ver, maystupi chay cuartitupi, ay, chaypi salita kasqa, uj hermanitaswan de acuerdo churakusqa, kunanqa kay iglesia kanqa. Kayman hamunqa oraj runa, kaypi runa thanikonqa, kaypi alabasunchik Señorta. Cuando campañata ruwan tukuyman willayta qallarin. Hamunkia, hermano. Vecino, hamunki iglesiaman, iglesiata hatarichikusaj nirqa. Wakin runa nirqa, ya, está bien, musaj, musaj. Wajtañataq nillarqataq, hamunkia iglesiaman. Chaykunapaqa ñuqa purishasaqri, sonsochu kani, locochu kani. Kutirpachiku. Wajkunata nillantaq, hamunki iglesiaman, hamunki iglesiaman, tal día inauguracionchik killitallaña faltan nispa. Hamunki iglesiaman, hamunki iskay semanitallaña faltan nispa. Semanitallaña faltan nispa. Chayamun chay día de inauguración iglesiamanta. ¿Sabes imataq imataq pasan? Junta vecinal. Qanqa ma iglesiata kaypi sayachinkichu. Autoridades. Qan iglesiata kaypi mana kicharinkichu nispa. May chay personería jurídicayki qanpata maytaq may rikuchiway a ver. Qan pastorchu kan? A ver may cartonniyki, a ver may estudiasqayki, a ver rikuchiway. Nata nirparinku. Claro, mana yachajqa astawan astawan ignorante hina parlan, ¿no ve? Entonces, chay diaqa ni karqachu amigos, ma karqachu vecinos, tukuy enemigo kutiykusqanku chay día chay p'unchaypaq. Mana saqenkuchu kichariyta iglesiata. Wakin uchikita hamurqanku, chaykuna hermanos ripusqanku, desanimasqa ripusqanku. Ay, kuna hina ni modo ña. Y por ahí manaña arradonta mañawanqachu, por ahí kay vecino phiñaykunqa. Ya ripullasun mejor nirqanku. Ya mejor todo en paz ripullasun nirqanku. Makanchu iglesia. Pero chay hermano ni, ñuqa parlani Señorwan. Orakuni chay semana ni. Y Señor niwan hatarichinayki puni tiyan chaypi iglesiata nispa. Y vueltamanta ni 15 día faltashajtin, iskay día faltashajtin, vueltamanta willasqa, che inaugurasunchik iglesiata, chay día inaugurasunchik, vueltamanta inaugurasunchik nispa, tukuyta willamusqa watimanta. Jamuychik onqosqas nisqa. A ver, pikuna onqosqa kashankichik, jamuychik. Pikuna endemoniado kashankichik, jamuychik kay lugarman. Pikuna kashankichik mal, ima onqoymanta kashankichik, jamuychik chaypi ña orasunchik, tal día, tal hora nisqa. Vueltamanta nin runa ashka jamuykullasqata. Wakin yaykusqankuña nin wasiman, wakin runa chaypi kashanku mana iglesia kananchu tiyan kay lugarpi nispa. Pero Señor parlapasqa kay runata kay pastor, ma pastorchu karqa, hermanolla karqa. Parlapasqa y nisqa, amaña takiychischu, oray pay onqosqaspa, directamente orallayña sonqopi sientesqa. Entonces, a ver, tapurasqa, pikuna onqosqa kashankichik, qan onqosqa kashanki, qan imamanta onqosqa kashanki, qan imamanta onqosqa kashanki nispa. Chay ratito empezasqa orayta qallarisqa, poder de Dios, Jesuspa sutinpi supay lluqsi kay lugarmanta, Jesuspa sutinpi lluqsi kay lugarmanta nispa, y onqosqasta thanirayta qallarirqanku nin, pikunachus manchay onqosqa kajarqanku, thanirayta qallarisqanku, y runataq autoridades chaypi kajarqanku, ¿no ve? Protestasharqanku, parlasharqanku, documentowan, policiawan kajarqanku chaypi, mancharikusqanku. Kayqa cheqamantachus hina nisqanku. Ya, mejor ruwakullay iglesiaykita, ama ñuqaykuta maldeciwasaqkuchu. Ñuqaykuch insitumanta ripusaqku. Es que mana yachasqanchischu, hermano. Mana atisqanchischu ñuqanchis. Chay hermano mana karqachu ni estudiasqa. Maqa Diostata palabranta chiquitata yachakurqa, pay solo yacharqa que Señorta mask'atinchik, Señor hamun kawsayninchikman nina lawray hina. Pay solo yacharqa que Señorta mask'atinchik, paypaq atiynin hunt'aykuwanchik, chayllata yacharqa, pay mask'atinchik, pay thanichin onqosqata, pikunachus kashanku, phutiyaywan tiyakushanku, chaykunata Señor atin librayta, chayta yacharqa. Si ñuqanchik hunt'achikunchik Diostataq atiyninmanta, mana ñuqanchikchu ruwanchik, mana runachu ruwan, sinoqa Diostataq atiynin hamun kay lugarman, Diostataq atiynin yaykun chay runaman, yaykun chay cuerpoman, nina lawray hina, y tukuy onqoy, tukuy maldición, tukuy phutikay lluqsin Jesuspa sutinpi. Amén. Chaypaj Diostata atiyninwan hunt'achikunanchik tiyan. Pero payta munakuspa. Amén. Wajtata kunan. Ahora sí. Ñuqamin Diostata atiyninwan hunt'achikusaq. Kay vecino robiachiwan. Orarpapusaq. Señor apakapunanpaq. Mana hinachu, hermano. Uj pacha hinata niwanku chay. Uj reunionman nirqani. Reunión junta vecinal. ¿Ya? Campañata ruay munayku mañariwayku ah. Mañariwayku. Kay lugarta mañariwayku. Campañita ruay munayku. Si machana kaman, grupo apana kaman, chay, ya, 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 feria kaman, ya, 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 ninku, ¿no ve? Pero cuando ninchis ñuqayku predicasaqku esta palabranta, Señor onqosqasta thanichanqa, niyku, ¿no? Runa parla, ¿no? Imacha chika millayta ruwakunku paykunaqa, alqo salera hina paykuna ruwakunku, paykunaqa imatapas parallanku, musphasqa hina chay iglesiapi kanku. Mana! Ñuqata alqata huch'i alqata hina repone. Y uj hermanitowan kasharqani. ¿Eh? Astawan jaqaystupi parlawan uj hermano. Uyari pay ch'insito uyarijallarqa, ¿no? Recién conviertikun pay. ¿Sabes ima niwantaq chay ura esquinitapi sabes ima niwantaq? Niwan. Hermano, hermano nini. Chay orarpapusunchu. Orarpapusun. Orasunchik hermano, pero orarpapuse imapas pasarpananpaq Diosata atininta riqsinanpaq. Yachananpaq pichus ñuqanchik kanchis. Ch'in quedakuni che. Porque noqa yacharqani que pay ch'istullara kasharqa, persona mayor karqa, pero emocionasqa kasharqa. Mana, mana chaypaqchu ñuqanchis. Junt'achikunchik ñuqanchik maqanakuyninchikqa nin mana runawanchu, mana aychawanchu, mana tulluwanchu nin. Ñuqanchik junt'achikunchik Dios tataq ninanmanta nin. Maqanakunanchikpaq tukuy supay tukuy maldición yaykun familianchikman kawsayninchikman chaypaq. Imask'anchik payta porque pay primero munakuwarqanchis. Amén. Pay ñawpaqta munakuwarqanchis. No porque man, porque merecinchis o mana merecinchis. Mana porque uchikitata ñuqa uchika huchallini qan ashka huchallinki. Mana chayraykuchu. Sino nin Dios tata palabra que ñuqanchik payta munakunanchik tiyan nin tukuy tiempo. Nin Dios tata palabra payta munakunanchik tiyan jaqay Marcos libropi nin amarás al Señor nin con todo tu corazón tukuy sonqoykiwan. Amén. Munakunki nin tukuy sonqoykiwan. Tukuy almaykiwan, tukuy espirituykiwan payta munakunayki tiyan nin. Con toda tu mente nin. Tukuy kallpaykiwan payta munakunayki tiyan nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Porque ñuqanchik qhasi parlasuman hermano. Paypaq atiyninmanta hunt'achikunayki tiyan nispa. Pero si mana kanchu munakuy, manallataq atinchikchu. Porque munakuy, el amor ninchik, ¿no ve? Munakuy, kuyuchiwanchis. Kuyakuy, munakuy diré, munakuy, impulsawanchis. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Qankuna yuyakunkichik hermano. A ver, willariwaychik. Camarata apagar un ratito. Apagar panku. ¿Ya? Kay ñuqanchiklla yachakusunchik. Qankuna wayñuchus kashaspa cuando rijatiykichik enamoradama, enamoradoma no ve. K'achituta peinaykukichik k'achu. ¿No ve? Amapis tiempoyki kachunchu, igual cita rinkichik. Hinachu manachu? ¿Ah? Ay, pantaloy ch'ichi kunanqa mayllasa pantalota ninki, ¿no? Ay, ma qolqay kapanchu, manurpakamunki qolqeta hoy. Ya, las 2 de la tarde tinkusunchik nin. ¿Eh? Las 2 ta tinkusunchik. Celular nikitama apagankichu wajamusqayki. ¿Acaso las 2 ta chayanki? Las 12 ta chaypiña kashanki. Ñawpaqtaña y por ahí rirpapunqa nispa. ¿Ah? ¿Por qué imaqtin? Porque kan munakuy. Amén. Nichu hina karqa. Nichu hina karqa. Qay qay ñawistinki. ¿No ve? Hinachu manachu, hermano. Entonces, chayta nin Dios ata palabra. Munakuy apanawanchik tiyan nin mask'ayta Dios tataq Atiyninta. Mana mana ninanchikpachu, "Ucha kunanqa atiyniyuq kasaq, hamuchun chay supay. Ñuqa mejorta predicani chay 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 wakinkunamanta, chay pastormanta astawan at-". Mana chaypaqchu. Sinoqa porque munakunchis payta. Porque pay munakuwanchis. Y hinallamantataq ñuqanchik munakunanchik tiyan runa masinchikta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chaypaq Diostataq atini munasqa hermano. Si ñuqanchik yuyarikunchis. Pastorninchikmanta, por ejemplo. Pay munakurqa ashkhata Señorta. Porque pay munakurqa ruwarqa, trabajarqa. Takiykunatapis parlarqa, ruwarqa, takirqa takiykunata munakuymanta. Esposanta munakurqa, arí, mana manachu. Wawasninta munakurqa, pastor, arí. Pero astawan munakurqa pita? Señorta. Amén. Amén. Y ñuqanchikpis hina kananchik tiyan. Mana munakuy kanmanchu kawsayninchikpi, hermano. Si ñuqanchik primero munakunchik runata o cosasta. Proveedor de amor solamente Señor, porque nin palabrampi Dios es amor, pay hatun munakuyniyuq nin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kay ñuqanchikta eternidadman ña ñawpanña pastor ninchis. Paypaq ejemplonta ñuqanchikpis seguinanchik tiyan. Ruwaspa, trabajaspa, qhatikuspa Señorta, pero munakuywan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A ver, la de ni munakuywan ni, a ver. Dile, pero pues con amor dile. Munakuywan ni. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Si ñuqanchik munaspa kapuanchis munakuy no ve? Si ñuqanchikpata mask'anchik Señorta hermano, ah, entonces purinchis Dios tataq wawasnin hina. Y purinchik animasqa hermano. Porque Dios tataq atinin. Paypaq munakuynin hermano kuyurichiwanchis. Ropata imaynatachus ñuqanchik thalanchik no ve? Ay, ch'ichika, tal vez kalla kalla yaykuykun. Ta thalarparisan ninchis. Dios tata atinin kawsayninchikman chamun ajinallamantataq. Y cuando Dios tata atinin chamun paypaq munakuynin kan hermanos, ñuqanchik purinchik kusisqas, purinchik animasqas, siempre uyanchita uqharishanchis, pechitunchita hinata uqharirinchis, ¿no? Pechituta urqhurinchis, manaña q'umuyllawanchu purinchis, manaña ninchischu, ay, lástima kashani porque Señorta qhatikuni, mana hinachu, sino imaynataq, sinoqa hermano, kusikuywan. Siempre atipaspapuni ñawpaqman purinchik porque paypaq munakuynin, paypaq atiynin kashan kawsayninchikpi. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? La de tenía, Señor manta más kayni. Busca del Señor, dile. Ni, sino janin, uj nina manchay hatun nina. Que mal q'arikusharqa nin punta enterota. Porque Señor uraykamurqa. Fuego abrasador, dice, en la cumbre del monte. Rikurqankutaq nin, tukuy ñawis Israel llaqtamanta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chay hina atiyniyuq Dios tatanchik. Chaypaq hermanos, mask'ananchik tiyan paypaq atiyninta. Porque paypaq atiyninqa hermano, nina hina kawsa yaykun kawsayninchikman. Y chaytaq hermanos, ñuqanchikta apawanchik ñawpaq. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Si ñuqanchik resuman, por ejemplo, Dios tata palabra, a ver, chiquitanta yuwarisunman. Por ejemplo, Moisesmanta, Moisés nin Israel llajtamanta pay wawa karqa. Pero como chay tiempo wanchisharqanku nin tukuy wawasta Israel llajtamanta qhari wawitasta. Nacerqa wawita, qharisito, listo. P'ultirpamuychis yakuman. Patuta hina, patu kawsan, ¿no? Pero wawaqa manaña kawsarqachu. Qharisito, qharisito, Israelmanta. Parece que takenqa qharisito. Ya, p'ultirpamuychis yakuman nispa. Entonces yakupi p'ultirpajan. Ah, jaqay wawita qhawari, parece que tecladista kanqa jaqay wawita. Listo. T'uruma lamama chhuqaykuychik, wañurpachi, wanchirpaychik. Entonces nin, anchataña wiñaykusqa nin Dios tata prosperachisqa nin ashkhata jaqay Israel llajtata jaqay Egipto lugarpi. ¿Ya? Entonces wanchirayta qallarisharqanku. Y nin Dios tata palabran que uj israelita, mama israelita nin Dios tata llajtanmanta ñuqa mana manaraj hamushajtinku ñuqa wawayta pakaykamusaj uj lawpi. Wayq'oma churaykusaj canastitapi, chaypi apakapuchun. Jaqay urapi, wayq'o urapi, tal vez mayqen runa, mayqen mama atinman taripakuyta y pay uywakuchun, nispa. Porque mana munanichu noqa wañunanta waway. Entonces, nacen kay wawa Moisés sutichasqa. Churaykun wayq'oman uj canastitapi wayq'o apakapun. Astawan uritapitaj chaypi kasharqa nin Egipto reypaj wawan, warmi wawan kasharqa chay lugarpi. Bañakusharqankuchu, t'ajsasharqankuchu ropata, no sé. Pero chayta chimpaykamun uj canastitapi uj wawita. Y qhawan, tarinku wawitata, qhawanku. ¡Ay, k'achitu wawa qhawari! Qharisitu kasqa! Nispa qhawan. K'achitu wawa, ni mayqen wawachu millay, pero no ve? Ninachu manachu? O mayqen pitaq nin, pitaq ninkichu, ay, kay wawa chhika millay nacesqa. Imajtintaq hinari? Ni pi, ¿no ve? Tukuy wawata qhawanchej, ay k'achitu wawa qhari, ay k'achitu, tatan kikisitu. Ni maman kikinqa ñawisitu maman, horno senqata abuelon hina. Entonces wawata tarikun kay kay Egipto Egipto wawakunallataj, ¿no? Payñuchusña karqanku. Chay faraonpaj wawan imillitan imillan nisunman, ¿no? Entonces pay nin k'achitu wawa, ay gustawan kay wawita ñuqapaj kanqa nin. Ñuqa hap'iqakapusaj, apelliduyta jaywasaj, ñuqa kayta uywakusaj, ñuqa educasaj nin. Hap'ikapun, uywan, mana Israel hinachu, israelitas hinachu esclavo tiyan, sinoqa payqa como egipcios hina estudian, phisqa qallusta hina amañan parlayta y estudian, soldado kan, maqanakuyta amañan. Y payta uchikitanta ña hatunña karqa. Hatun runaña. Entonces paypa sonqonpi kan ma gustanchu ma yacharqachu pay kay israelitas kasqankuta paypis israelita kasqanta. Payta ma gustanchu que israelitasta maqanku, waskianku, tuta p'unchay trabajachinku, ashkha cositasnin kan chayta qhechurpanku, ma gustanchu payta. Y Moisés uj día Israelitasta maqasharqanku nin, mana Moiseschu maqasharqa. Rikurqa maqajta. Cuando maqasharqanku, uj rumitachus hap'erqa, uj k'aspitachus hap'erqa, uj soldado pichus maqasharqa chayta nin. Kallpayojchá karqa, no ve como amañarqa maqanakuyta ima. Umanpi wajtaspa k'uparpasqa wanchirpasqa. Israeltata maqaranku. Y wakin chay jaqaylaytupi karqanku. Qhawarpanku, ñawinku kicharirpanku, mut'i ñawilla rikhurirpanku. Ayspapis Moisés wanchirpan paypaj soldadollantata. Willaykamuna jaqay faraonman, willakamuna. Fotota orqhorpakuna Facebookninchikman churaykuna qhawari. Moisés wanchirpan soldadollantata. Listo. Like, compartir churaykurpanku. Entonces Moisés chayta rikun. Manchikun sonqonpi nin, kunanri wanchiwanqanku kunanqa nin. Uchhika rupitanta hap'in escapakun. Ripun chay lugarmanta. Tarikamun jaqay lugarman, karu lugarman ripun. Y chay lugarpi hermano nin, Dios tata palabran pay karqa nin pastor, sueron karqa nin pastor de ovejas, suegron. Y paypis amañallantaq pastoreayta porque casararqa wawanwan. Entonces uj día nin, uj día nin, pastoreashajtin ushasta, jaqay lugarpi uj nina k'ajasharqa nin. Desiertopi mana normal rikuy nina k'ajajta. Hap'irpakullan campo chay desiertopi nina. Mayqan ch'aki ch'ampitapi hap'irpakullan nina porque manchay ashkha calor. Entonces nin, pay ushata apasharqa, nina k'ajasharqa nin. Vueltamanta kutirimusqa nin, k'ajashallampuni nin, imajtintaj manachu tukuku uj lawpichu qhawarqani nin. Vueltamanta kutillantaq, ajina kachun nispa. Vueltamanta kutillantaq, wa imajtintaj hina, k'ajashallampuni. Ima chay pasa machin pasachu. Rin hasta kutimpushajtin ripushajtinñaqa vueltamanta ña tardeayña karqa manaña ancha ni inti karqachu. Sigue chay sach'ita nin sigue k'ajashallarqapuni. Karqa Diostataj atiynin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chay Diostataj atiyninwan chay lugarpi pay parlan Señorwan. K'askaykun chay lugarman ari. Tinkun Señorwan. Parlan Señorwan. Junt'achikun Diostataj atiyninmanta. Y chay atiy Diostatamanta vueltamanta yuyarichin karqa pastorlla. Kunanqa kan kanki nerqa libertador kay llaqtaymanta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chaypaj hermano ñuqanchik ninamanta junt'achikunanchik tiyan. Sichus ñuqanchik rinchik, por ejemplo, jaqay libro de Timoteo lugarman, libro de Timoteo lugarman rinchis, uj t'aqaman phisqa chijllayman chaypi ñawirisunman, suqta chijllayman, ¿no? Nin 1.6, nin. Por lo cual, nin, te aconsejo que avives el fuego del Dios, el fuego del don de Dios que está en ti por la imposición de las manos. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Imanita munan. Dios tataq lawraynin, Dios tataq atiynin, Dios tataq ninan. Ñuqanchikpi hermano, kanña. Laduykipi kajta a ver niya. Qampi kan nina ni a ver. Rupharparichiway a ver ni. ¿Ah? Dios tataq ninan hermano, qampi kanña. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Pero ñuqanchis Chay ninata wiñachinanchik tiyan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Wajtataq qan niwan, ay, ñuqapiqa masina Diostataq atiynin kanchu. Kan Diostataq atiynin qampi. A ver, makiykita qhawari. Kay qhaway makiykita kunan laq'ari makiykita hinata. Laq'ay makiykita. Ama uyaykitaqa, hermano. Makiykita laq'ay. Hinata laq'ay ya. Ha? Makillaykiwanta, a ver, hinata laq'ay. Ha? Mana t'aqllakuy nihaykichu, laq'ay nihayki. Hinata laq'ay. Ha? Chay makinchikpi kaña, hermano, Diostataq atiynin sapa uj ñuqanchispi. Amén. Señor Espíritu Santo manta junt'achiwanchikña, hermano, sapa uj ñuqanchisman. Desde que ñuqanchis chimpaykurqanchik Señorman, hermano, pay Espíritu Santowan nin, ña sellaykuwanchikña. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Entonces, hermano, kapuanchik ñuqanchikpata Diostataq atiynin chay huch'ininita sapa uj ñuqanchikpi kapuwanchikña. Amén. Y nin Diostataq palabra que ñuqanchik, hermano, chay ninata wiñachinanchik tiyan. Chay ninata ñuqanchik hatunyachinanchik tiyan nin. A ver, qankuna willawaychik, a ver, cuentariwaychik. A ver, willawaychik, ñuqa tapusqaykichik. Huch'i ninita kapusunki. Huch'ishit. ¿Eh? O tal vez kaypi, a ver, qankuna kay grupomanta, a ver, parrillaytas ruwarkiankichik, ¿no? Churraskituta kunan kay día ruwarikusunchik porque, ay, kay diaqa mancha sumaja cumpleaños. Chay ninata hap'ichinapaq imata ruwanchis? ¿Qué hacemos? ¿Ah? Carbonta hap'ichinchik, ¿no ve? Carbón hap'ichitawan imananchis. Hinapis hap'ikushachu. Señor yachan, yarqhawashan ñuqataqa ninchis. ¿Ah? Imaninchis? Imata ruwanchik? Phukunchik, ¿no ve? Carbón hap'ikunapaq. Hinata phukunki? Hina phukunki? Imayna phukunki? Hinata, ¿no ve? Mana pone hap'ikuqtin, ña apagarukushaña, chay wati hinata. Bien despeinarpakunki. Porque yarqhawashaña pasillaytata munaniña ninki. Imaynata ninata hatunyachinchik, imaynata chay carbonesta ñuqanchik, hermanos, hap'ichinchis. Ruwaspa, phukuspa. Ta imaymanamanta wayrata chayachinchis, chay nina hap'ikunanpaq. Hinachu manachu? Huch'i ninitamanta chispita, ¿no ve? Kayta hap'ichinchik, ¿no ve? Acomodanchik carbonta hinitata, esto machuraykus, ta huch'ita hap'irqukuna ninchik, ¿no ve? Impuch hap'ikun, mana mamá, huch'istu kashan. Mama imanasunkitaq? Cruz kayta phukuya nisunki, ¿no ve? Phukuya nisunki. Phukunata apakamay nisunki. Ima qhawashallanki. Tatataq ima nintaq? Apurakucho yarqhawashan ñuqataqa. Q'iwi washaña wisin, wisay. Hinata ninchik, hinachu manachu. Entonces chay ninata wiñachinapaq ima ruwanchis? Accionanchis. Phukunchis. Cartonta ima hap'ikunchik, watinchik hinata. Y nina hap'ikun. Amén. Chayta nin apóstol Pablo cuando wapay wañupusharqaña. Payña últimos días pikasharqa. Y wawan wawan Timoteo tanin wajyachirqa. Hamuchun chay Timoteo maypi kashan. Y payta nerqa. Cuando wañupusharqaña pay noqa aconsejayta munani nerqa. Entonces Timoteo ta sabes ima nerqataq? Chay nina lawrayta chay Dios Tataj atiyninta kawsayniykimanta nin. Chay munakuyta Señormanta chay Dios Tataj atiyninta Diosmanta qan nin wiñachinayki tiyan. Amén. Wajtata niwaj, ay ñoqata oraykuwankuña kunanqa jinapis kachun. Mana. Ay ñoqata ñapis ña allinña oraykuwanña pastorpuni ñoqata oraykuwan. Mana. Sinoqa qan wiñachinayki tiyan, hermano. Sapa uj ñoqanchej wiñachinanchej tiyan. Dios Tataj atiyninta kawsayninchejpi, hermano, ñoqanchej kananchejpaj oqharisqas, thaniyasqas kananchej tiyan. Oqharispa kananchejpaj Dios Tataj atiyninwan. Amén. Imata ruwasun entonces? Phukusun. Kata. Oracionpi. Imaynata nina wiñachisun? Phukuspa. Dios Tataj palabranta willaspa. Imaynata ninata wiñachisun kay sonqonchispi? Dios Tataj atiyninta kawsayninchispi. Imaynata? Phukuspa. Predicaspa Dios Tataj palabranta, trabajaspa, llank'aspa, paypaj ñanninpi firme kaspa, willaspa Dios Tataj palabranmanta, qhatikuspa sapa día, sapa p'unchay. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chaypaj Dios Tataj ninanta necesitanchis. Chay ninawan thaniyasqa kananchispaj, salvos, libres kananchispaj. Nin Pablo, por la imposición de manos nin. Ñuqayku, sabes imaynatataq haywayku? Qan imaynatachus fosforituwan churaykunki, no ve? Carbonta, huch'initamanta hap'ikunanpaq ashkha. ¿No ve? Ñuqayku chayllata ruwayku, hermano. Líderes, pastores, predicajkuna, solamente maquita churaspa, ninitallata churaykapusunki. Y qantaq phukunayki tiyan. Qan wiñachinayki tiyan. Qan avivanayki tiyan. ¿Por qué? Porque qanpaj makisniykipi kashan Dios Tataj atiy. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chakiman churakuychik orasunchis. Vamos a orar. Hamuychik kay ñawpaqman munasqa hermanos. Eso es, vamos a orar. Pikuna munankichik Dios Tataj atiyninta? Pikuna munankichik paypaj ninanta? Hamuychik kay ñawpaqman. Orasunchis, amén. Eso es. Pikuna munankichik? Hamuychik kay ñawpaqman. Vamos a orar. ¿Quiénes quieren del fuego de Dios? Del poder de Dios. Vamos a orar, querido. Aparece un poder de Dios. Si me pueden ayudar, hermana Cintia, Edwin, hermana Jessica. Oración chikunan kay día. Hermano José Luis. Señor, hunt'achisuyta munasunki paypaj atiyniwan. Ch'irmi ñawiykita orasunchis. Señor munan hunt'achisuyta atiyniwan, hermano. Pay manchayta munan qanmanta. Palabra nin que mana payllachu mask'awashanchis. Mana ñuqallachu ñuqanchikllachu mask'anchis, sino que nin paypis mask'allawanchiktaq nin ashkhata. Hermana Angélica, maypi kashanki, hamuy yanapaway kay lugarpi. Eso es. Hermana Jessica. A ver, pikuna. Hermana Angélica. Eso, hamuychik kay ñawpaqman yanapawaychis. Makichuraywan ñuqanchis kanchik nin. Dios tataq atiyninwan. Mano Virgilio tal vez nos puede ayudar también, ¿no? Eso es. Isito, vente, papito, José Luis, Jorge, ayúdame, vamos a orar por los hermanos. Eso, hermana Angélica, ñawpaqman pasamos. Oraciones. Eso es. Junt'achiway atiyniykimanta ni. Eso es. Junt'achiway atiyniykimanta ni. Jesús, junt'achiway atiyniykimanta ni. Munani atiyniykita tatay, dile, vamos, quiero el poder de Dios. El fuego de Dios, diga, vamos. Atiyniykita munani tatay ni. Jesús, kaypi kashani. Jesús, kaypi kashani tatay. Jesús, kaypi kashani tatay. Vamos ahí atrás también, dígale, aquí estoy Jesús, dígale. Kaypi kashani tatay ni. Kaypi kashani tatay, dígale. Junt'achiway chay ninawan, chay atiynikiwan tatay. Tukuy maldición llusinanpaj kawsaynimanta, tukuy onqoy ripunanpaj kawsaynimanta. Kaypi kashani Jesús. Kaypi kashani tatay. A la cuenta de tres qhaparisunchik poder de Dios. A la una, a las dos, poder de Dios qhaparinki tukuy kallpaykiwan. Y a las tres qhapari. ¡Poder! ¡Poder de Dios! Jesús pasutimpi, tukuy sajra espíritu, tukuy nanay espíritu. Jesús pasutimpi, lluqsiy kawsaynimanta, lluqsiy kay lugarmanta, chaki nanay, tullu nanay, lluqsiy kawsaynimanta Jesús pasutimpi. Tukuy mana wali, lluqsiy kawsaynimanta. Jesús pasutimpi, uma nanay, wasa nanay, chaki nanay, tullu nanay, lluqsiy. Tukuy maldición kawsaynimanta. Incredulidad. Sales ahora. Todos malos pensamientos. Sales ahora. En el nombre de Jesús. Jesús pasutimpi. Sano kanini. Libre kani tatay. Sutiykipi Jesús. Sano kanini. Atiyniyuq kani. Espíritu Santo manta junt'a kanini. Junt'a kanini. Libre kani tatay. Sutiykipi Jesús, dígale. Wasi kapuani. Wawasni Señor patani. Wawasni yachanku tocayta, yachanku talentosos kanku pujllanapi, tocanapi, musicata. Wawasni sumaj estudiantes kanku. Vamos, parle, parle. Hable ahora, profetice. Wasi kapuani, auto y kapua, terreno y pagasqaña, construcción de allá tukuchashianiña wasimanta. Capital kapuan $10,000. Vamos, hable. 20,000, $50,000 capital. ¿Qué es más difícil? Dice la palabra de Dios decir. Eso es, parla y parla. Wasi pagasqaña ni. Terreno y pagasqaña. Familia el Señor patani. Sano kani, libre kani. Thaniasqa kani tatay. Atiynikiwan junt'a kani tatay. Gracias Jesús. Niño kawan. Amén. Amén. Y amén. Aplauso, Señor Ninche Jesús.